désaccord. Toi et moi, on s'adore. Rester à tes côtés. Adié zot tout. Zordi, mi sa koz ladiksion. Mé ladiksion, sé koué ? Ladiksion, sé in zafèr i gingn pa viv san. Lé konm karapat si tété bèf. Sé in trakasman ke nou néna é nou yèm pa bout so bat ansanm. Nou tout isi, ou koné in moun lé pri dan léfé. La drog, dan nout péi, i fé plis de 600 mor sak ané. Néna la rak, le dou, zamal, taba, é ankor plis ankor. Solman, moin lé sir, zot la mèm pa konpri ke anparmi néna inn, moin la pa sité. Pourtan sèt-la, i konsèrn tout demoun. A komans par mon mémé. Mazine azot in ropa de fami. In gran tab, dési néna bonbon mièl èk piès monté. É zis devan, mon mémé. Mémé sa lé gourmann, in. Té, dizon in mous a mièl devan flèr létshi. Mé gran malèr pou èl, in zing gato, èl i gingn pa gouté. Akoz èl i pé mor. Oui, zot la bien antandi. Konm la tié son sèr èk son momon. É zot i koné, kan demoun i mèr pou in not fason k'in mor natirèl, dèrièr néna in koupab. É isi, la pa bezoin rod lontan. Koupab-la, sé le sik. É dèrièr le sik, néna lindistri agroalimantèr. Azot mèm i ral anou donn mové sor. Lan 2025, Foodwatch, in zasosiasion i vèy bann lantrepriz, la fé in linspèksion. Kosa banna la trouvé ? Dé sik, dé sik, dé sik, partou, ziska dann manzé salé té. Zot i koné akoz sik-la i ral anou koma ? Parske i azi mèm manièr le dou, mèm manièr la rak. Bout di kont, li sé in drog anparmi lézot. É bann zindistrièl, kosa banna i vé ou fé, ou konsom, ou antonn, ziska èt dépandan totalman. Dépandans-la, i komans dopi nou lé ti baba, kan tétine lé tranpé dan sik. Pourtan, sé dopi la nou devé komans avèrtir marmay. An in mo, mi apèl sa lédikasion. É kroi amoin, lédikasion si la drog-la, nou lé an mank. La Rényon, 13 % de diabétik, plis le doub ke néna an Frans. Néna osi 400 zanfan diabèt tip 1. É an plis ke sa, 1200 moun dializé. É sak ané, 240 anpitasion, ansanm 260 désé. Zot i koné, zot i konpran astèr doktèr i klér ali koma le tir silansié. É an plis, nou, nou néna in diabèt partikilié, ke lé ankor pli bébèt, le diabèt afrikin. Akoz nout métisaz. Zot la pa fé, nou va fé. Mé nou va fé koué ? Bin déza, in, inform nout moun, koman lé antrinn fèr la. Mon mémé, li lé diabétik. Mi pans zot la konpri. Té bin si an plis doktèr èk zinfirmié, é li voi amoin son ti zanfan lé inkié son santé, té bin, sé manké mi sa èd rouv in not baro la prévansion. Nou pé dir aèl, par égzanp, manz plis manzé nou mèm i fé, oubien boir dolo plito ke boir soda. Donn marmay in fri plito k'in gato. Nou pouré osi aplik la règ 3, 3, 3. Troi kalité lipid, troi kalité glisid èk troi kalité protéine. Sé manké. Zot sa di, té, sa lé pa sérié, mé sak i di sa la, Li koné pa promié médikaman, sé son zasièt manzé. Nou pétri nout kadi, li lé zingrédian èk le Nutri-Score. Mé sé a kroir ke la loi lé pou bann zindistrièl. Zamann lé ridikil. Alor nou, sak nou va fé? Aprann demoun lir bann zétikèt. Obliz bann lantrepriz pou dir vréman kosa na dedan. Intèrdir la piblisité bann soda. Tir azot dan lékol. Fé pèy bann zantrepriz pou de vré é édik nout bann zanfan si la nosivité bann zafèr salé. Sak mi vé dir azot la, sé ke si nou la ariv la zordi, sé akoz nout mové labitid alimantèr. É astèr, sé anou de fé an sort shanj sa. Sèlman, mi vé pa dir arèt fé plézir aou, mi vé dir pran le kontrol out santé. Moin lé sir, zot tout i sa dir ke sé la fot bann paran. Mé moin, moin lé la pou dir in afèr inportan, sé ke si zordi nou bouz pa, domin, sera nout prop zanfan i sa dir, zot la pa fé, nou va fé. Pou tak baro mon kozé, mi voudré partaz èk zot in parol mémé li té di amoin souvan. Li té di amoin, mon garson, kan ou na la santé, ou na in ta kont traka. Kan ou na pi, i rès aou in sèl mèm. Mèrsi zot tout.